Konstanty Ildefons Gołczyński, spotkanie z matką. Ona mi pierwsza pokazała księżyc i pierwszy śnieg na świerkach i pierwszy deszcz. Byłem wtedy mały jak muszelka, a czarna suknia matki szumiała jak morze czarne. Noc. Dopala się nafta w lampce, lamentuje nad uchem komar. Może to ty, matko, na niebie jesteś tymi gwiazdami kilkoma? Albo na jeziorze żaglem białym? Albo falą w brzegi pochyłe? Może twoje dłonie posypały mój manuskrypt gwiaździstym pyłem? A możeś jest południowa godzina, mazur pszczół w złotych sierpnia pokojach. Wczoraj szpilkę znalazłem w trzcinach, od włosów. Czy to nie twoja? Do mojej matki, Edward Szymański. Było kiedyś tak dobrze, w długie fałdy sukienki schować głowę, wiedzieć, że mnie nie ma. Mocno, głośno śpiewało we mnie serce maleńkie, ogromnego szczęścia poemat. Dni były pełne ciebie i sny jak ty ciepłe. I każda radość miała twój głos, twoje imię. Nie wiedziałem, co znaczy nienawidzieć i cierpieć. Byłem z tobą, ty byłaś przy mnie. Dziś masz oczy już nie takie jasne, jak kiedyś, gdy mnie brałaś w ręce uśmiechnięta. Tyle dni złych i dobrych rodziło się, gasło, a tyle już dni nie pamiętam. Pewnie nigdy nie myślałaś o mnie, nosząc pod sercem, a potem tuląc do piersi, że urodzisz i wychowasz płomień. Myślałaś, będzie silny, troskliwy, bez trosk. Maleńka, droga matko, cóż ci o sobie powiem? Nauczyłem się walczyć i cierpieć, nienawidzić, otwarcie i wprost. I kochać. Kochać tak mocno, jak tylko potrafi człowiek. Może wyszło troszkę tak nostalgicznie, nastrojowo, ale na pewno bardzo uczuciowo. Wszystkim mamom z okazji ich święta życzymy ogromnej miłości ich dzieci, a także wspaniałego, słonecznego dnia. O, właśnie słońce wyszło. Nie ma jak u mamy cichy kąt, ciepły piec. Nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, jego rzecz. La, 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 la.